Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i Awang Riame ne namai, keriekeu hezie 22 tingkum 2023 tak mai, tinghegî gu kedeirei ma nsa, Zeme kune haimena hangge paulia gai dei ra de lei. United States Americame ne rangchi chiak kai ze North Koreame ne Russia kedei ge sipaime Wagner Group kacheumi bau hangge Ukraineme je hereitew ra herei croreme pei ze supply tew lei ze rangchi chiak kai de lei. Zai United Nations Security Council Committeeme ne ai Russia sipaime hangge North Koreame ne herei crore gimi ramme supply tew ze pei beibe ziegene North Koreame dage sanction kai gai de lei ze sa lei. Zai aize North Koreame hangge USA, United States Americame ne sanction kaibe za North Korea ge kedime ramme USA ge mbeiwang ta ra, zai USA kedei ge North Korea kedei gene ziemmename ramme mbeiwang ta ra, zai North Koreame kecharangkang nang ze bam lu zai ndu USAme ne North Koreame hangge pei ta ra, zai North Koreame ketew kesang nang ze bam lu zai ndu USA gene supply tew ta ra hanggene aize sanction kai kau de lei. Zai UK, United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak ne pe gu gari ge tebeitewbe lo ge seat belt, mi kaukeu rabe lo du michu tei kanggimbe, michu kak kanggimbe gari ge ntau dezaine seat belt kai mak zai ai seat belt kai mak ze video bang lu ze social media ge upload tew gai beibe ziegene pe peireige kedime bau ne pechu kechak rangkâng nzua ra hangge kai gai de lei ze kacheu lei. Zai United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak ne gari ge tebeitewbe lo ge seat belt kai mak beibe ziegene policeme ramme ne pechu warning pei gai zai pe si hingde luigum ze nzua ra hang du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau peireige United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak ne pe mi ra de lei zai pe mau de lei, aipau lam ge za nzua ra de lei ze hat kai de lei. Zai United Kingdom ge pe si hingde kai nibe chai sui ze gari ge tebeitewbe lo ge seat belt kai mak lei dizai na 100 euro nzua ra hangge kai gai ku de lei. Ai 100 euro ze India rangkâng gena 8,800 ria gu de lei. Zai court tat chang lei dizai na aipau seat belt kai makbe lam gene court tat chang ze heki lei dizai na kechak rangkâng euro 500 nzua ra hangge United Kingdomme ne ai pe si hingde kai ni ku de lei. Zai United Kingdomme gu euro rangkâng 500 ge Indiaram gu rangkâng ze 44,000 ria gu de lei. Zai Nagaland gu Deputy Commissioner zai District Magistrate Kohima Shanavas C IAS ne sa ze, Kohima District ge lungme leine hereimeru gimi du hekie hengeu du zai kecham chambe ziemmename ne chiampatbe ramme mi dage tei ze hereimeru ze pung ta ra de lei ze order pei gai de lei. Zai Deputy Commissioner zai District Magistrate Kohima Shanavas C IAS ne aipau lam ge order pei gai nibe chai sui ze Kohima District ge lungme leine kelo ze aipau lam ge peu gai ra de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge ze Deputy Commissioner ne sa ze order pei gai mak tane zai notice pei gai dai mak tane aipaube rule ze follow tew ze haimena sui ze bam ra lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Kohima District gu Deputy Commissioner ne aipau lam ge langpat kai zai pe si hingde kai ze order pei gaibe za Nagaland ge henai kum kum 2023 General Assembly election lo 14 gu bam rabe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Election Commissions of Indiame ne state ge henai kum kum 2023 election bambe ga temi chai ze zai desi yi ze general election ze bam ra lei ze rang gai beibe ziegene de lei ze sa lei. Zai Nagaland ge henai kum kum 2023 General Assembly election bam rabe ziegene Peren District gu District Magistrate Vineet Kumar IAS ne du sa ze Peren District ge lungme leine chaugume ai gimi license bambe teime leine nangnui gu police station na nabe ge ai election suage ze peiwang kam gai ni lau ze kacheu de lei. Zai Peren District Nagaland ge ai election sua lungge zai election lungge ze ai gimi herei crore ramme pung lu ze tat probe ramme ze du lun mak gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chaugume license bambe gimi teime leine za Peren District gu police station zai nangnui gu police station na nabe ge gimi ze deposit tew gai kam gai ni lau ze order pei gai ze lamui de lei. Zai Manipur Imphal First Battalion Manipur Rifle Parade Ground ge nzenai keriekeu hezie 21 tingkum 2023 kam mai ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Chief Guest chang ze Indiaram gu country gene Manipur hangge state peipen chigaibe lo 51 chang dibe Statehood Day kahengi de lei ze kacheu lei. Zaine North East State ge nzenai keriekeu hezie 21 tingkum 2023 kam mai ge state kechum Tripura, Meghalaya zai Manipur ge state peipen chigaibe tingnai mikpui wang wangchang dibe Statehood Day kahengi lei ze kacheu lei. Zaine North East State ge state kechum Tripura, Meghalaya zai Manipur ge state peipen chi gaibe tingnaimikpui wangchangbe hengi Statehood Day kahengibe ge Indiaram ge besuitewme ramme Prime Minister, Union Minister, zai Defence Minister, zai Congress ge besuitewme ramme ne ai state kechum ze recha gaibe sam du pei gai de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Indiaram ge besuitewme ramme ne aigum ze Statehood Day wangchang ze kahengibe ge recha gai beibe ziegene pesuiyibe sam zai getobe sam du peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze ai Manipur ge lorngeu ze ke state peipen chi gaibe hengi Statehood Day ngi ra hangge chang lube ziegene haimena ze besuiyibe sam salia gai de lei ze acheu zai chirunne mak ze Manipur state ge lungme leine hangge sam pemi hungbe zai sam petau dibe misongga ze ai Statehood Day kahengibe ge sakeu gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Peren District ge nzenai keriekeu hezie 21 tingkum 2023 kam mai ge security force sipaime ramme ne penâu benai penapeu dagene tewze kamneube kero drugs pemi crore 1 ze lakh 71 mi riabe nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Police ne sa ze joint team comprising of Peren District Executive Force sipaime benai narcotic personnel sipaime zai CISF sipaime ne Peren Teipuiki Bridge kaha gene ai penâu nai penapeu ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penâu nai penapeu gu gari ze Senapati gene tewze kamneube kero drugs kacheube pung lu ze Dimapur tat ra kakau lei ze sa lei. Zaine policeme ne penâu nai penapeu dagene tewze kamneube kero nîmpatbe pelane tewze sabun kaibe bung, bung 50 ge drugs ngi gai lube benai heroin kacheube gram 600 nîmpat lei ze cheu, zai aize pemi ze pelane tewze crore 1 ze lakh 71 gu lei ze kacheu de lei. Zai penâu nai penapeu ze Manipur Senapati ge bam kau lei ze sa lei. Zai Assam Tungzie kelo ge tat tibe keriekeu hezie 13 gene hezie 15 tingkum 2023 mai ge ZBM bau gu lo pakechumbe Youth Triennial Conference kanduibe ze pelui yi ne ze mâ du kenambe ga ze ndui luai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige pelane tew ze hesang wangchang gaime mina 1667me wang gai de lei ze cheu zai herakiangna pelane wangchang gaibe 62me wang gai de lei ze kacheu lei, Assam, Manipur zai Nagaland gene. Zai chi kanduibe ge heleu tew kahelitbe choir zai solo zai heleu lim tew kalip du bam de lei ze kacheu lei. Choir competition ge ze railangbe ge Tugoram BYF ne lu ni lei ze cheu zai pakenabe ge ze New Tousem BYF ne lu lei ze cheu zai pakechumbe ge ze Lalong BYF ne lu lei ze kacheu de lei. Zai heleu lim choreography ge ze railangbe ge IZBC New Jalukie ne lu lei ze cheu zai pakenabe ge ze Solom Baptist Churchme bau ne lu lei ze cheu zai pakechumbe ge ze ZBC Jalukie Townme bau ne lu lei ze kacheu de lei. Zai solo tew kahelitbe ge ze railangbe ge Heuruikambe Pumram ne lu lei ze cheu zai pakenabe ge ze Sentuile ZBC Tening Town ne lu lei ze cheu zai pakechumbe ge Tabam Ile Old Ngaulong ne lu ni de lei ze kacheu de lei. Zaine ai kanduibe ze pelui yi ne ze ndui keu lube ziegene ZBA ge office bearer chang ze bamme Tapeipungme ne ai Tungzie kelome ne ning hereu ze hesangme ze teleu zun gai beibe ziegene zai peram pezetme ze ning hereu ze teleu zun gai beibe ziegene penui suibe zai ketobe sam pei gai de lei. Aigene namai keriekeu hezie 22 tingkum 2023 ntak mai ting hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.